Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi wa baraka wa sallama tasliman katsiran katsira. Para pecinta sinyal Islam Indonesia dimanapun berada yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tidak lama lagi kita akan memasuki bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala sifati bulan tersebut dengan bulan Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an." Bulan Ramadan adalah bulan yang diturunkan Al-Qur'an pada bulan tersebut. Nah, maka kajian kita kali ini adalah berkaitan dengan keutamaan membaca Al-Quran dan bagaimana ulama-ulama salaf berinteraksi dengan Al-Quran pada bulan Ramadan. Kita akan mengambil kisah-kisah tersebut daripada kitab Shalahul Ummah fi Uluwil Himmah. Baik, hadirin kaum subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bersabda bahwasanya keutamaan membaca Al-Quran itu Allah Subhanahu wa taala akan lipat gandakan setiap hurufnya. Nabi SAW bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanah." Barang siapa membaca satu huruf daripada ayat Al-Quran, maka dia akan mendapatkan kebaikan. Kemudian wal hasanatu bi asyri amsalihha. Kemudian satu kebaikan tersebut akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Wala aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa mimun wa lamun harfun wa mimun harfun. Dan aku tidak mengatakan bahwasanya alif lam mim itu adalah satu huruf. Akan tetapi alif dia satu huruf. Lam dia pun satu huruf. Mim dia pun satu huruf. Berarti ketika kita membaca alif lam mim, ya, sebagian ulama mengatakan itu adalah awal daripada surat Al-Baqarah. Kemudian sebagian ulama mengatakan itu adalah pada surat yang lain, seperti misal alam tara, ya, alam di situ. Nah, maka ketika kita membaca alam, kita bukan berarti kita mendapatkan 10 kebaikan. Akan tetapi alif di situ satu huruf, maka akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan. Lamnya 10 kebaikan dan mimnya 10 kebaikan. Jadi hanya membaca alam saja, maka kita sudah mendapatkan 30 kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi SAW bersabda dalam riwayat Imam Bukhari dan riwayat Imam Ahmad dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, bahwasanya la hasada illa fitnataini. Tidak ada hasad kecuali hanya dalam 2 perkara saja. Rajulun 'allamahu Allahul Qur'ana fa huwa yatluhu ana al-laili wa ana an-nahar. Jadi hasad itu perkara yang buruk sebenarnya. Tapi diperbolehkan oleh Nabi SAW hanya dalam 2 perkara. Yang pertama adalah seseorang yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan Al-Qur'an kepada dia, kemudian dia membaca Al-Quran tersebut siang dan malam. Fasami'ahu jarun lahu, faqala laitani utitu mithla ma utiya fulan. Seandainya ada seorang tetangga mendengar bacaan Quran tersebut, kemudian dia berkata, seandainya aku diberikan sebagaimana orang tersebut, tetangga saya diberikan, yaitu keindahan dan semangat dalam membaca Al-Quran, fa'amiltu mithla ma ya'malu. Maka saya akan mengerjakan seperti apa yang dikerjakan oleh dia. Yang pertama. Yang kedua, wa rajulun atahu Allahu malan. Hasad yang kedua, kita diperbolehkan kepada seseorang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala.
fahuwa yuhlikuhu fil haqqi. Kemudian dia sedekahkan, dia infakkan dalam perkara yang benar di jalan Allah Subhanahu wa taala, dalam perkara yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqala rajulun, maka seseorang mendengar ataupun melihat apa yang dia sedekahkan, laitani utitu mithla ma utiya fulan. Seandainya saya diberikan harta seperti mana fulan diberikan harta, fa'amiltu mithla ma ya'malu, maka saya akan bersedekah sama seperti fulan bersedekah. Nah, maka hasad yang diperbolehkan adalah hasad ketika kita melihat seseorang yang rajin sekali membaca Al-Quran, ya, maka kita diperbolehkan untuk hasad kepada dia. Atau ulama lebih cenderung mengartikannya hasad tersebut dengan nama lain ghibthah. Ya, kalau hasad itu dia ingin kebaikan yang Allah berikan kepada orang lain itu diberikan kepada dia, kemudian nikmat tersebut hilang daripada orang lain. Akan tetapi kalau ghibthah dia ingin mendapatkan nikmat yang sama dengan tanpa menginginkan nikmat tersebut hilang daripada orang tersebut. Baik, hadirin kepada Subhanahu wa taala, Nabi SAW pernah bersabda bahwasanya mengenai membaca Al-Quran, Nabi SAW bersabda, faqra'hu fi kulli thalathin. Maka bacalah Al-Quran atau hatamkan Al-Quran di setiap 3 hari. Jadi 3 hari sekali hatam Al-Quran. Dalam hadis riwayat Abdullah bin Amr secara marfu', Nabi SAW bersabda, la yafqahu man qara'a al-Qur'ana fi aqal min thalathin. Tidak akan faham orang yang membaca Al-Quran kalau, maksudnya menghatamkan Al-Quran, kalau kurang daripada 3 hari. Nah, bagaimana kita akan menemukan nanti kisah-kisah ulama-ulama salaf, mereka membaca Al-Quran itu kurang daripada 3 hari, menghatamkan Al-Quran. Nah, bagaimana? Makanya Imam Nawawi ketika mensyarahi hadis ini, beliau berpendapat aktsarul ulama ala annahu la taqdira fi dzalika. Ulama kebanyakan berpendapat bahwasanya tidak ada batasan dalam menghatamkan Al-Qur'an. Wa inma huwa bihasabin nasyati wal quwwah. Nah, kadar tersebut itu berdasarkan kepada kekuatan seseorang dan semangatnya seseorang dalam membaca Al-Quran. Fa'ala hadha yakhtalifu bi ikhtilafil ahwali wal ashkhas. Oleh karena itu, maka akan berbeda-beda setiap orangnya kadar untuk menghatamkan Al-Qur'annya. Ibnu Rajab Al-Hambali berpendapat, wa inna ma warada an-nahyu an qiraatil Qur'ani fi aqall min thalathin 'alal mudawamah 'ala dzalika. Adanya larangan tidak boleh menghatamkan Al-Quran kurang daripada 3 hari. Larangan tersebut adalah kalau seandainya mudawamah, seandainya menghatamkan Al-Quran tersebut dalam waktu yang berketerusan. Fa'amma fil awqatil mufaddilati atau mufaddalati kamakkah liman dakhalaha. Adapun kalau seandainya membaca Al-Quran, menghatamkannya kurang daripada 3 hari agar bisa dibaca di tempat yang mulia seperti Mekah, bagi mereka yang masuk ke dalam kota Mekah ataupun Madinah, fayustahabu al-iktsaru fiha min tilawatil Qur'an. Maka disunahkan ataupun dimustahabkan untuk memperbanyak membaca Al-Qur'an di tempat mulia tersebut. Nah, termasuk dalam bahasan kita sekarang itu adalah dalam waktu yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Makanya wa kana qad awrada khatma Syafi'i lil Qur'ani sittina marratan fi syahri Ramadan. Nah, berkaitan dengan ini, kita telah menerima khabar bahwasanya Imam Syafi'i itu menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan itu 60 kali. Berarti sehari Imam Syafi'i menghatamkan Al-Quran 2 kali dalam waktu sehari. Baik, kita lihat bagaimana ulama-ulama salaf berinteraksi dengan Al-Quran. Kita akan mendengar cerita tentang Utsman ibnu Affan. Abdurrahman At-Taimi berkata, "Laglimanna lailata 'alal maqam." Qala falamma shallaitu al-'atamata takhallastu ila al-maqam hatta qumtu fihi. Fa bainama ana qa'imun idza rajulun wada'a yadahu baina katifayya. Fa idza huwa Utsman ibnu Affan. Fa bada'a bi ummil Qur'an fa qara'a hatta khatama al-Qur'an fa raka'a wa sajad thumma akhadhana 'alaihi fala adri asalla qabla dzalika syai'an amla. Abdurrahman At-Taimi berkata, saya ini
ingin mengecek satu malam di makom Ibrahim. Ya, lihat ada siapa di sana. Kemudian ketika saya sholat Isya, kemudian saya datang ke makom. Saya berdiri di makom Ibrahim. Tiba-tiba saya berdiri, ketika saya berdiri ada orang yang meletakkan tangannya di pundak saya. Ketika saya lihat ternyata Utsman bin Affan berada di makam Ibrahim. Kemudian Utsman bin Affan membaca Al-Quran dimulai dengan surat Al-Fatihah sampai menyelesaikan Al-Quran juz 30 dalam satu waktu. Ya, Utsman ibnu Affan. Wa kana radhiyallahu ta'ala anhu yaqra'ul Qur'ana fi raq'atin thumma yutiru biha. Dan Utsman bin Affan terbiasa menghatamkan Al-Quran dalam satu rakaat salat. Dalam satu rakaat salat. Kemudian witir dengannya. Kemudian kita lihat sahabat yang lainnya, Aswad bin Yazid An-Nakhai. Ibrahim berkata, "Kana al-Aswad yakhtimul Qur'an fi Ramadan fi kulli lailataini." Aswad bin Yazid An-Nakhai, seorang tabi'in, beliau terbiasa menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan fi kulli lailataini. Setiap 2 malam sekali hatam Quran 1 kali. Wa kana yanamu baina maghrib wal isya. Dan pada bulan Ramadan beliau biasa tidur antara maghrib dengan isya. Wa kana yakhtimul Qur'ana fi ghairi Ramadan fi kulli 6 layalin. Nah, kebiasaan beliau berarti kalau tadi tidurnya antara maghrib dengan isya, sisanya tidak digunakan untuk tidur. Sisanya digunakan untuk Al-Quran. Dan kebiasaan beliau membaca Al-Quran di luar bulan Ramadan adalah menghatamkannya setiap 6 hari sekali. 6 hari sekali. Baik, selanjutnya kita lihat Abdullah bin Muhayriz. Amr bin Abdurrahman bin Muhayriz, putranya, beliau bercerita. Cucunya ya. Kana jaddi yaqtimu fi kulli jumu'atin wa rubbama farashna lahu falam yanam alaih. Jadi kakek saya, menurut Amr bin Abdurrahman bin Muhayriz, itu terbiasa menghatamkan Al-Quran sepekan sekali. Jadi 7 hari sekali biasa menghatamkan Al-Quran. Kami telah siapkan kasur untuk beliau tidur, tapi beliau tidak pernah tidur di atas kasur. Mengambil manfaat yang besar dengan membaca Al-Quran. Kemudian Qatadah ibnu Da'amah, ya, seorang tabi'in. Salam bin Abi Muti berkata, "Kana Qatadah yakhtimul Quran fi sab'in." Al-Imam Qatadah terbiasa menghatamkan Al-Quran setiap 7 hari sekali, 1 pekan sekali. Fa idza jaa Ramadan, ketika datang bulan Ramadan, khatama fi kulli 30. Bila menghatamkan Al-Quran setiap 3 hari sekali. Fa idza jaa al-ashru, ketika sampai kepada 10 hari terakhir daripada bulan Ramadan, khatama fi kulli lailah. Beliau akan menghatamkan Al-Quran setiap malam. Jadi ketika terbiasanya beliau ambil yang standar. Jadi standar ulama salaf itu 7 hari sekali khatam Quran. Jadi kalau kata Imam Ahmad, kalau orang terbiasa menghatamkan Al-Quran setiap 7 hari sekali, maka tidak akan pernah lupa orang seperti itu. Nah, ketika masuk bulan Ramadan, 3 hari sekali. Ketika masuk 10 hari terakhir, pahala berlipat ganda, maka beliau menghatamkan Quran setiap hari sekali. Kita lihat imam-imam besar pendiri madhab, diantaranya adalah Imam Asy-Syafi'i. Qala Rabi' ibn Sulaiman min tariqaini anhu bal akthar kana Syafi'i yakhtimul Qur'ana fi syahri Ramadan 60 khatmatan. Murid Imam Syafi'i, Rabi' ibn Sulaiman, berkata, Imam Syafi'i terbiasa menghatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Pada bulan Ramadan sebanyak 60 kali. Ibnu Abi Hatim menambah riwayat tersebut dari Rabi' bin Sulaiman, fazada kullu dzalika fi shalah. Setiap khatam Quran tersebut Imam Syafi'i kerjakan dalam sholat. Berarti sholat beliau siang dan malam nanti. Siang sholat sunnah digunakan untuk membaca Quran, malamnya sholat sunnah juga digunakan untuk menghatamkan Al-Quran. Baik, murid daripada Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal. Ya. Hilal bin Ala berkata, kharaja Syafi'i wa Yahya bin Ma'in wa Ahmad ibnu Hanbal ila Makkah. Ceritanya seperti begini, 3 ulama besar, Imam Syafi'i, Yahya bin Ma'in,
Ahmad bin Hanbal. Datang tiga-tiganya ke Mekah. Falamma ansaru bi Makkah nazalu fi mawdhi'in. Sebelum masuk ke Mekah, maka mereka singgah di satu tempat. Fa amma Syafi'i fa innahu istalqa. Nah, ketika singgah transit, Imam Syafi'i berbaring. Nah, wa Yahya bin Ma'in aidan istalqa. Yahya bin Ma'in pun berbaring. Wa Ahmad bin Hanbalin qa'imun yusalli. Ahmad bin Hanbal itu berdiri salat. Jadi ketika transit, maka Imam Syafi'i dengan Yahya bin Ma'in, pakar hadis jarh wa ta'dil, ya, itu berbaring. Imam Ahmad yang berdiri. Falamma asbahu qala Syafi'i. Ketika masuk waktu subuh, Imam Syafi'i berkata, laqad amiltu lil muslimina mi'atai mas'alah. Jadi dengan berbaringnya Imam Syafi'i, kata Imam Syafi'i, berbaringnya saya tadi telah menyelesaikan 200 permasalahan umat dengan tidur. Yahya bin Ma'in nih, pakar jarh wa ta'dil, beliau berkata, ayu syai'in amilta? Antum ngerjain apa tadi malam? Dikatakan, nafaitu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam mi'atai kadzdzab. Saya telah menafikan, memilih-milih rawi mana saja yang pendusta dalam hadis, dan saya temukan ada 200 rawi pendusta dalam hadis. Hanya tidur saja berbaring. Wakilah di Ahmad bin Hanbal, fa'anta? Nah, ketika datang kepada Ahmad bin Hanbal, nah antum apa yang antum kerjakan tadi malam? Sholaitu raka'atin khatamtu fiha al-Qur'an. Saya sholat beberapa rakaat malam tadi, dan alhamdulillah saya khatamkan Al-Quran seluruhnya dalam sholat. Maka hadirin pecinta channel Islam Indonesia, ini maka Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan, ya, pahala bercurah-curah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka jangan sampai kita sia-siakan pada masa tersebut, kecuali dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama membaca Al-Qur'an. Kita baca semampunya kita dan diperbanyak. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk beramal pada bulan Ramadan ini, sehingga menjadikan bulan ini lebih baik daripada bulan Ramadan yang lalu. Hadza akhiruhu wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.